Jeruk nipis dan kecap yang dicampurkan kerap dipercaya bisa menyembuhkan batuk. Benarkah? Terkait hal ini, Dr. Santi dari Medical Center Kompas Gramedia pun memberikan tanggapan. Sebetulnya dalam pengobatan dapur kita, itu air lemon itu termasuk salah satu yang diakui manfaatnya meredakan batuk. Jeruk nipis termasuk keluarga lemon, ungkapnya pada siaran radio Sonora FM, Senin, tanggal 21 November tahun 2022. Jeruk nipis dan lemon banyak mengandung vitamin C sehingga memiliki antioksidan yang sangat tinggi. Kandungan ini bisa membantu meningkatkan daya tahan tubuh. Sehingga, kemampuan tubuh untuk meredakan batuk akibat infeksi dari virus, bakteri dan sebagainya bisa lebih kuat. Tapi kalau dicampur kecap atau tidak, dari literatur yang saya baca tidak ada yang menyebutkan dengan kecap. Sebenarnya hanya dengan jeruk nipis saja sudah banyak membantu, paparnya lagi. Jadi tinggal gunakan jeruk nipis lalu campur air hangat, menurut Dr. Santi itu sudah sangat membantu meredakan batuk. Cuma memang mungkin jeruk nipis dengan air hangat itu terlalu asam. Jadi kalau dicampur dengan kecap, rasa asam itu tertutup, tapi itu teori dari saya, katanya lagi.